أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Киналго телевизорлъухъ балагьарал, баркула нужеда тӀаде щвараб хирияблъун бугеб РабигӀул аввал, жинда жанив авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавиялдалъун жиб хира гьабураб. Нилъеда лъала, диналъул вацал, диналъул яцал, киналго Аллагьасул моцӀал, жинда хурхарал цо-цо жо букӀиналъ, мисалалъе, Рамазан моцӀ кӀал кквей, Лайлатул Къадри жаниб букӀун, цоги-цоги МухӀаррам, Сафар гӀадинал, хӀижалъул моцӀ гӀадинал батӀи-батӀиял моцӀал, диналъул вацал, нилъеда лъала гьабалда гьоркьоб цо гьитӀинабго, цо хирияб къо, хирияб заман, хирияб гӀуж, цо хирияб жо гьабулеб букӀиналъ, хира гьабун гъоб моцӀ. Гьанже Аллагьу ТагӀалаясила абулеб буго, Аллагьасе бокьанила МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гъосда хасаб тӀубараб моцӀ гьабизе. Ай, цоги-цоги моцӀазда жаниб гьабичӀого, цоги-цоги моцӀазда жаниб гъоб цадахъ цоги хиралъи букӀинчӀого гъоб моцӀалда жаниб, мисалалъе, Лайлатул Къадри бугеб моцӀ, гъодигӀан хирияб Рамазан моцӀалъ гьавичӀила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги-цоги моцӀазе, ГӀашура къойила, гъодинал къоял жанир ругеб моцӀазде гъозда данде ккун гьабичӀила. Ай, цо отдельный, цо моцӀ, тӀубараб моцӀго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадамаца кӀодо гьабулеб хӀалалъ гьедин кӀодо гьавунила аварагас, Аллагьу ТагӀалаяс авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъер ракӀал, диналъул вацал, диналъул яцал, кидаго рохун рукӀин ккела аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀишкъулда рукӀин ккела гьесул гьабураб къо, гьев гьавураб гӀуж, гьев гьавураб моцӀ тӀаде бачӀунлъухъ балагьун. Щайин абунани, гьеб моцӀалда жаниб гӀадин нилъеца цӀикӀкӀун суннат аварагасул нух кквезеги, гьединго гьесул гӀумрулъул цӀализеги нилъеца хӀаракат бахъуларо. Гьеб моцӀалда цо хасаб баракат букӀиналъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хурхун, нилъее цӀикӀкӀун аварагасухъан рокьи бижула, гьесул хӀакъалъулъ нилъеца цӀикӀкӀун лъазе гьабула. Гьев гьабураб къо итни букӀана, диналъул вацал, диналъул яцал. 12-абилеб РабигӀул аввал. Гьанже гьагъаб 12-абилеб РабигӀул аввал, гьаб итни къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб мехалъ гӀемерал батӀи-батӀиял мугӀжизатал, гӀемерал батӀи-батӀиял хасал цо гӀаламатал лъугьана. Гьанже гъов гьавидал воханила Абу Лагьаб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имгӀал, гъосде данде чӀун вукӀарав гъосул имгӀалха, гъосде данде чӀун вукӀарав гъосул кӀудияв тушман, гьагъав вохун вуго, гьагъав гьавунин жиндир махалъ вацасе, махалъ дие племянник гьавунин абунха. Вохун вуго гьав. Гьанже гьагъав Абу Лагьабийила гъосул хӀакъалъулъ Таббат сура Къуръаналда гъосул хӀакъалъулъ рещтӀун бугев, имахал гӀодигӀан гьавун, имахалъ, ай, жужахӀалде ине вугев гъозул бетӀер Абу Лагьаб. Гъосила щибаб итни къоялъ гьагъаб вохи, гьагъаб рохи загьир гьабиялдалъун, гьагъаб жо сабаблъун щибаб итни къоялъ гъосие гӀазабила бигьа гьабулила жужахӀалда. Валлагь, халабе аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цохӀо гьитӀинаб жонигиялъ рокьи загьир гьабурав чиясе Аллагьасул бугеб рахӀмат. Нилъеда лъала аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца цохӀо салават битӀани Аллагьас нилъее 10 битӀулел. Халабеха, гьагъал нилъ кутакал чи рукӀиналъ гуро, нилъеца кутакаб жо гьабуналъ гуро гъоб. Гъоб нилъеца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, веццулев чи, нилъеца кутакаб жо гьабуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вецци. Амма цо нилъеда хасаб цогидаб жо гьечӀо, гъаб лъица гъоб кинаб къагӀидалъ щиб хӀалтӀулаго бокьараб жо гьабулаго гъос салават битӀе, Аллагьасила гъосде данде 10 битӀулел. БатӀалъи гьечӀо кинаб хӀалалда, махалъ щиб салават битӀанигиха. Халабе аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бугеб рагӀа-ракьанде щвараб хӀурмат, рокьи, имахалъ аварагас Аллагьасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесдехун гьанже нилъеца унго-унгояб рокьиялдалъун, гьадинго гъафулго гуреб, ургъунго, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цеве чӀезе гьавун, гьесдехун унго-унголъун салават битӀани Аллагьас нилъее щиб даражаде хъван батила? Гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нур бижанила Аллагьас тӀоцебе, жив лъайзе гӀалам бижун хадуб. Гьеб нуралдаса Аллагьас гӀемераб махлукъ бижанила, гьесул нуралдаса батӀи-батӀияб махлукъалъул нур бижун, гъодинан рижанила гъолха. Муъминзаби рижанила. Курс, лавхӀ, къалам бижанила. Гьанже гъоб гӀалам загьирлъун хадув, жеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жеги вахъине вугелъул, жеги вижун гьечӀо, Гьанже гъосул нур бугоха. Гьанже гъоб бижараб лавхӀ, къалам, гъоб къалам бижараб мехалъ, гъоб къаламалъейила тӀоцебе гъолде бачӀараб амру, гъоб къаламалъе Аллагьу ТагӀалаяс гьабураб амру бугила: «اكتب يا قلم», дуца хъвай, къалам. Ле, къалам, ва къалам, дуца хъвайин абун, тӀоцебесеб амру бачӀанила къаламалъе. Гьаб хъвалеб буго, гьанже гьаб къаламалъ гьикъанила Аллагьасдехун: «Я Рабби, щибха дица хъвалеб?» абуха. «Щибила дица хъвалебин?» абун, гьанже гъолъ гъодинаб суал кьураб мехалъ Аллагьу ТагӀалаяс абунила: «Дуца хъвай тавхӀид. Ай, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». Гьанже гъоб къаламалъ абунила, гьикъанила Аллагьасдехун цӀидасан: «Я Аллагь, дида лъалин, ла илагьа иллаллагь, Аллагь цохӀо мун вукӀин. Мун лъалинха, амма гьадигӀан дуда аскӀобегӀан бачӀараб, гьадигӀан дуда цадахъ хурхун бугеб гьаб цӀар МухӀаммад абун, гьаб щиб цӀарила, щив гӀагила гьев кколевин?» абун. Гьадин гъолъ абураб мехалъ Аллагьасул цо дагьаб ццин бахъиналдалъун калам гьабунила къаламалде: «تأدب يا قلم», дуца адаб гьабейила, къаламин абун. Гьанже гьагъадин абураб мехалъ, гъобилалъ 50 соналъ гӀодобе бортун анил, гӀодобе къулун бортун анил гъоб. 50000 соналъ тӀаде бахъинчӀила гъобха. Гьадин дин эбгощинаб заман ун маха тӀаде бахъанила гъоб, тавбунги абун Аллагьасде буссанила, Аллагьасда гьаралина тӀаса лъугьайин абун. Гьанже гьелдаса хадуб гъоб къаламалъ байбихьанила хъвазе кинабго. Ай, Аллагьасул къадар кинабго хъвазе байбихьанила. Щибаб гӀадамазе ккезе бугеб, щибаб аварагасул къисмат, щибаб жо хъвазе байбихьанила. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматалда щвараб мехалъ, гъодинго хъвазе байбихьанила гъолъ, гьанжеги абунила Аллагьу ТагӀалаяс: «تأدب يا قلم». Дуца адаб гьабе, къалам, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уммат цогидасдасан дагьаб хасаб буго, гьезие батӀияб къагӀидалъ хъвазе ккола. Кинха хъвалебин абун цӀехараб мехалъ, Аллагьу ТагӀалаяс абулеб буго: «أمة أحمدنا أمة مذنبة وربهم غفور لهم». Нижер АхӀмад, нижер МухӀаммад, нижее вокьулев, нижер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул уммат гӀемерал мунагьал гьарулеб бугин, амма гьезие гьезул БетӀергьан Аллагь, Аллагьу ТагӀала, гьезул мунагьал чурулев вугин, гьедин хъвай дуца. Ай, Аллагьас гьеб бакӀалда бихьизабулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цӀикӀкӀун гурхӀел гьабизе букӀин. Хал гьабе гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вуго хатамул анбия, аварагзабазул бищун ахирисев. Гьанже гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахиралда витӀана, хатамул анбия, ахиралда витӀана, ахиралда вачӀана, амма гьезие бугеб хиралъи балай, къиямасеб къочӀейгун тӀоцебе аварагасул хадуб гьесул умматалъул гьабизе буго хӀисаб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, виччазе вуго нилъее шафагӀат гьабизе. Гьесухъе кӀанцӀизе руго киналниги улул гӀазмабигицин, киналниги аварагзаби гьесухъе кӀанцӀизе руго шафагӀаталъ. Цогидал аварагзабазухъе умматал ине ругила, нижехъан бажаризе гьечӀин абизе бугила гьез. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб мехалъ Аллагьасде гьардезе вугила: «Я Аллагь, кумек гьабе». Диналъул вацал, диналъул яцал, алхӀамдулиллагь, даимаб кидаго лъугӀулареб шукру буго Аллагьу ТагӀаласе, нилъ гьединав хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул, гьев аварагасул умматаласан Аллагьас нилъ рижи. Нилъеда кӀолеб жо букӀинчӀогури, Аллагьас мисалалъе нилъ вообще рижун рукӀинчӀелани, яги батӀияб умматалдасан рукӀаралани, гьанже нилъехъе жигиги шукр гьабизе ккараб жо гьечӀищ, гьадинаб берцинаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасдасан вахӀю бачӀун, Аллагьасдасан вахӀю бачӀун, гьадинаб берцинго бацӀцӀадго бачӀараб ислам тӀибитӀун, тӀибитӀун нилъехъе щвей гьаб Дагъистан ракьалде, именно гьаб духъеги дур рокъобеги ислам бачӀин. Гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракат гурищ? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀун вукӀаравани, гъосул тушбабаца чӀвазе къотӀи гьабураб мехалъ, гъосул суждалда вукӀаго габур мерхьараб мехалъ, тӀаде вараниялъул жаниса ургьисалаби рехараб мехалъ, гьев Маккаялъа гьесда цадахъ рукӀарал асхӀабзабиги, гьесул гӀагарлъиги къватӀигъураб мехалъ, гьезда данде рагъ лъайзе гьабураб мехалъ, гьеле ракъизарулеб мехалъ, гьезда тӀаде бадибе тулеб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос тун букӀарабани, гьаб жо дие кӀваречӀин абун. гьаб дица гьабиларин абун. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб гьабуна, нилъехъеги щвезабуна, асхӀабзабиги ритӀана. АлхӀамдулиллагь, асхӀабзабазда цадахъ вукӀарав Абу Муслим шайх, рахӀимагьуллагь, гьевги нилъер ракьалдеги щун гьанив вукъана. Гьелъухъ нилъеца даимаб кидагосеб шукру букӀин ккола. Щиб гьеб шукруин абунани дица нужеда абила, диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьу ТагӀалаяс нилъеда малъараб абураб шаргӀалда рекъон хьвади. Нилъеца батӀи-батӀиял причинаби, батӀи-батӀиял жалги рачун, нилъеца абулеб бугони, гьадин заман бугоха, гьадин кколеб бугоха, кӀочон толеб бугохайин абун, нилъеца гӀузраби нилъее рачине рес гьечӀо. Нилъеца хал гьабе, нилъеда цере рукӀараца нилъехъе ислам кин щвезабураб. Нилъехъе ислам Россия хӀукуматалде данде рагъулаго, царизмалде данде рагъулаго, имам Шамил, гьесда цадахъ рукӀарал цогидал имамзаби, наибзаби, муридзаби, гьез кинан исламги цӀунун нилъее жакъад гьадин берцинго рахӀаталда нилъ рукӀине кин гьез битӀураб, кинаб къайдалъ рагъулел рукӀарал. Жакъад нилъее цо гьединаб рагъ объявить гьабунани, бащдал гӀолохъаби, бащдал чагӀи лъутун ина гьаниса. Гьединлъидал нилъее гьабсагӀаталъ рагъизе лъицаниги ахӀулел гьечӀо нилъ. Буго хӀакъаб агьлуялъ ахӀулел гьечӀо. ХӀакъаб агьлуялъ ахӀулеб буго рагъ, рагъ гьабизе ахӀулеб батананиги, дурго дуда жаниб бугеб, кӀиябго хьибилалда гьоркьоб бугеб нафсалде. Цин дуцаго дудехунго гьабе рагъ, цогидаздехун нужеца вацлъи гьабеян ахӀулеб буго нилъ. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединаб букӀана, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъееги ахӀи. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее вокьи, нилъее хиралъи, нилъее тӀадегӀанлъи, гьеб жо нилъее бокьун батанани, нилъеца гьесул гӀумруялъул хӀакъалъулъ чара гьечӀого лъазабизе ккола. Гьединго дица нужее рохел бицина, диналъул вацал, диналъул яцал, гьаб нилъер Дагъистан ракьалда буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рас, гьесул асарал, гьесул асхӀабзабазул, гьесул ясалъул, гьесда хадур рачӀарал табигӀиназул, гьесул гӀалимзабазул асарал руго, диналъул вацал, Дагъистаналда. Гьесул наследникал, гьесул гӀалимзаби абулаха, ирсилал, варасатул анбия, гьесул гӀалимзаби руго нилъее Дагъистаналда, гьезухъ гӀенеккизе щвай, гьезда берчӀвазе щвай нилъее кӀутакалда рохел буго. 10-абилеб ноябралдасан 15-абилеб ноябралда щвезегӀан, Хьаргаби росулъ, Хьаргаби районалъул Хьаргаби росулъ, рузман балеб кӀудияб мажгиталда рукӀине буго, диналъул вацал, диналъул яцал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асарал рихьизе гьари. Гьеб алда зиярат гьабизе ине ккела цо дагьабниги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀишкъу рокьи бугев чи. ГьечӀоги ине ккела гьеб рокьи бижизе. Рес бугогури Аллагьу ТагӀалаяс гьагъаб хирияб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батӀалъараб, гъосдас батӀалъараб рас, гъосул бутӀа гьагъабда аскӀоб нилъеца гьабураб дугӀа къабул гьабизе рес бугогури. Гьеб къабул гьабичӀого Аллагьу ТагӀалаяс телищ жиндие бищунго хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, расалда аскӀоб гьабураб дугӀа? Мисалалъе, гьеб нилъеца тӀоцебе бицараб Абу Лагьаб гьединаб къагӀидалъ гьагъаб гӀазабалсан дагьа-макъаб заманаялъ хвасар гьавулев гӀадин, гъоб итни къоялъ. Гьагъаб гьадинабго къагӀидалъ, гьагъаб кӀудияб адабги гьабун, адабалда нилъеца дугӀаги гьабун, адабалда зияратги гьабун, гьабунани нилъер гьариялъе, иншаллагьу рахман, Аллагьу ТагӀалаяс жаваб гьабила, диналъул вацал, диналъул яцал. Гьанже гьеб кин букӀунебин абунани, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асараздасан щиб гьезие гьабизе кколеб, гьезул адабищ гьабулеб, махалъ нилъеда щиб лъалеб гьеб кин гьабизе кколебин абунани, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унго-унголъун гьесул расалда хурхун бицине дица гьитӀинабго къиса. Нилъеда лъала Халид ибну аль-Валид, кӀудияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагъул цевехъан, кутакал кӀудияв асхӀаб. Гьев асхӀабасги бицунеб буго, цо рагъдасанила, цо рагъда дир ботӀрода тӀад лъолеб шлем, гьаб ботӀрода тӀад букӀунеб тӀагъурха, гьав махул тӀагъур, щиб гъолда абулеб, шлемин абулаха гӀурусалъ, гьагъаб шлем бортанила дирха. Гьанже гъоб рагъулъ, гъоб кодоб босизе уже регӀун вукӀинищха гъов, гьав бортаралъуб танила гъос гъоб. Гьанже гъоб балагьулев вукӀанила рагъдаса хадув. Гъоб рагъдаса хадув гъоб балагьун батанила гъозда, гъоб кодобе щванила, гьанже гъол гъодинаб къайдалъ гъолда хадув лъугьун гъов Халид асхӀаб вихьараб мехалъ, гъол асхӀабзабаца цо гӀажаиблъи гьабун гъосда бихьун буго. Гъол гӀажаиблъи гьабун гъол балагьун гъосухъ ратараб мехалъ гъо Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго гьадина къиса. Аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо гъоб хӀеж гьабулеб заманалъ гъоб бетӀер кӀвалеб процедура букӀунаро, гъоб бетӀер кӀванила, гъоб мехалъ гъос жиндирго рас бикьулеб букӀанила асхӀабзабазе. Гьеб рас босизе диеги рес щванин, дихъеги щванил гъоб рас, гьебги дица гьаниб жаниб, гъолда жаниб лъун букӀанин. Гьелъ букӀанил дир, амма гъоб рас гъоба жаниб букӀинчӀеб, дие гьелъул ургъел щибин амха. Гьанже гъоб рас гъоба букӀиналъ гъос абулеб буго, гьелъ бугин, гьаб расалъул баракаталъ бугин, дица цониги гьагъаб рагъулъ дие бергьенлъи гурони къейха, къечӀев дун гъоб бакӀалда бергьун гуронани абунха. Гьагъадинаб къайдалъ асхӀабзабаца, радияллагьу гӀангьум, аварагасул асаразул адаб гьабулеб букӀана, махалъ гьел тӀадегӀанги гьарулел рукӀана, гьезул хӀурматги гьабулеб букӀана, диналъул вацал. Нилъееги рекъола, нилъее щун бугебгӀан заманаялъ. Аллагьас кьун буго нилъее нигӀмат, Аллагьас кьун буго нилъее рес. Гьанже гьеб кьураб рес нилъеца хӀалтӀизабизе ккола, диналъул вацал, диналъул яцал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, диналъул яцал, кутакалда кӀудияб кӀвар кьолеб букӀана аварагас эбел-инсул адаб гьабиялде. Эбел-инсул адаб гьаби щибин абунани, гьеб буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъеда тӀадкъараб, махалъ нилъеда тӀадаб фаризаяб жоялдасан цояб. Ай, гъоб цояб, как, кӀал гъодинаб жоялда гъорлъе унаб гуребха, амма нилъеца гьабизе тӀадаб жо. Чиясда ккола фарзин абураб мехалъ цохӀо гъоб гурони гьечӀин фарз. Махалъ закат бахъи, как бай, гъол гурони, гъоб жо гурони фарз гурин абун ккола гӀадамазда. Фарзлин абураб жо кколаха тӀадаб, важиб, тӀадаб жо нилъеца гьабизе кколеб, гьабичӀого нилъеца тезе бегьулареб. Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго, Суратул АхӀкъаф, 15 аяталда, Аллагьас абулеб буго: «Дица васият гьабуна Адамил лъимералда, гӀадамазда дица васият гьабуна эбел-инсуе лъикӀлъи гьабейин», – абун. Гьезие нуж пайдалалъунги рукӀайин абун. Эбелалъ гьеб лъимер баччулеб мехалъ, гьеб лъимер баччанила ичӀго моцӀалъ жиндирго чохьониб ургьиб, гьагъадинаб кутакаб захӀмалъиялда, гьединабго кутакаб захӀмалъиялда гьез гьев лъимерги, гьелъ гьеб лъимерги гьабунин. Гьедин абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда. Ай, васият гьабулеб буго нилъее гьабе, гьезул адаб гьабе, хӀурмат гьабе. Нилъее абулеб бугоха, лъабго нухалъ мугъзада эбелги яччун, дуца лъабго нухалъ гьей хӀежалде нахъе яччананиги, дуца эбелалда цебе кьезе кколеб хӀакъ тӀубайчӀин абун. Нилъеца гӀумруялъ адаб гьабунаниги, гьабун бахъунареб жо буго эбел-инсул адаб. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀадада гуро абураб, эбелалъул хӀатӀикь бугин нилъее алжанин абун. Инсул адабги толеб бугонани, эбел-эмен рачӀараб мехалъ тӀаде рахъунниги, гьигъадинаб гьитӀинаб адабниги нилъеца эбел-инсул рахъалде гьабулеб гьечӀонани, гьезул хӀурмат нилъеца гьабулеб гьечӀонани, нилъер пайда щиб? Аллагьу ТагӀалаяс гьелго лъимал нилъее махалъ кӀудиял гӀураб мехалъ, нилъее лъималги Аллагьас кьураб мехалъ, гьелго лъимал рукӀине ругила нилъееги абулеб буго. Эбел-инсул адаб-хӀурмат гьабулев чиясила Аллагьу ТагӀалаяс гӀумруги халат гьабулила, гьесие гьединал лъималги кьолила. Жиндир гӀумру халалъараб мехалъ, жиндир адабги гьабулел, гьединалго лъималги кьолила. Амма эбел-инсул адабги гьечӀев, хатирги гьечӀев, гьесие гӀумруги Аллагьас къокъ гьабулила, гьединалго квешал лъималги гьесие кьолин абун. Жиндихъ гӀенеккуларел, жиндир адаб гьабуларел. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абичӀищха нилъее эбелалъул хӀатӀикь бугин алжан. Гьанже гьагъаб рагӀи нилъеда кутакалдасан бичӀчӀила, гьабсагӀат дица бицине бугеб цо хабар, цо история бицун хадуб нилъеда гьеб кутакалдасан бичӀчӀила. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалда вукӀанила абулеб буго, хирал диналъул вацал, диналъул яцал, цо ГӀалкъам абурав чи. Гьев чи, ГӀалкамайн абурав гьев чи, кутакалдасан, махалъ, жинца кутакалда гӀибадат гьабулев, махалъ, кӀалал ккун, садакъа-хайрат гьабун, кутакалда, гӀурусалъ абулаха набожный, цо динияв чиха, нилъеца абула, кутакалда бусурманав чи вукӀанин абунха. Гьагъадинав кутакалда бусурманав чи вукӀанила гьев ГӀалкъамин абулев чи. Гьанже цо къоялъ аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул хъизан ячӀанила, дир росасухъе, гъоси гъо хвалил унтулъ вугин, махалъ гъоси гьаб тавхӀидалъул рагӀаби, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь, гъоб шагьадат битӀизе, махал гъосда гъоб рагӀизабунниги, гъоб букӀунашха нилъеца хвалил унтулъ вугев чиясда аскӀоб ла илагьа иллаллагь абула, шагьадат битӀула гьагъадинаб къайдалъ, гъосие внушать гьабула, гъосги, гъосда ракӀалде щвезабула гъоб, гъосги абизе букӀин. Гьагъадин абизе нижехъ чагӀи ритӀин абунха. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго асхӀаб витӀалила гьесухъе, амма гьез битӀулеб букӀанила шагьадат, амма гьесул мацӀ багъарулеб букӀинчӀин, цо жоялъ ккун чӀезабунги гӀадинан гьасул гъоб мацӀ багъаричӀин. Гьанже хӀинкъун щиб гьабизе лъаларого, кин нижеца щиб гьабилебин абун, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадруссун рачӀанила гъол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. Гьанже цинги аварагас жинда, Аллагьасул салат-салам лъеяв, гьикъанила гъозда гьесул эбел-эмен ругищин абун. Гьанже гъосие жаваб гьабунилаха, йигила гьесул цо херай эбел. Гьанже гъой эбелалда абейин, жиндихъе ячӀайин абунин аварагас, гьанже элда ячӀин кӀолей ятичӀонани дунго вачӀинин элъухъейин абунха. Гьанже, диналъул вацал, гъой чӀужугӀадан ячӀанилаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячӀине кӀолеб хӀалда йикӀун йигоха гъой. Гьанже гьаб бакӀалда балагьеха нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб, гьагъаб бакӀалдаго бихьизабулеб буго эбел-инсул букӀунеб адаб, кӀудиял чагӀазехун, цӀикӀкӀарал чагӀазехун гьабулеб адаб. Гьелда дихъе ячӀайин абейин, кӀолеб батанани, батичӀонани дунго вачӀинин гьелъухъ. Ай, гъолда хӀал гьабун ячӀинаюлей гьечӀо гъойха. Бегьулеб батанани ячӀайин, берцинаб калам гьабулеб бугоха. Гьанже, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъе гъой ячӀанила, гьанже гъолда гьикъанилаха васасул хӀакъалъулъ, гьадин вугин гъов вас, щиб кинин абунха, гъолъ абунила дир гьев васасдаха, дирго васасда, гьесда дир кутакалдасан ццин бахъун бугин, гьес дица абураб, дица малъарабги гьабулей гьечӀин, жиндирго чӀужуялъухъги гӀенеккун чӀолев вугин гьев. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, гьеле гьеб жоялъ бугин гьасул мацӀ цӀезабун, багъаризе толарого. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъой чӀужуялда гьаранилаха, Аллагьасе гӀоло бегьулеб батани, гъов дурго васасдасан тӀасан лъугьайин. Амма гъолъ абунила, гъабгощинаб хӀакъирлъиги щванила гьесдасан, гъос абураб гьабичӀеб мехалъ, гъос дие гьабурабщинаб жоялъухъ дида кӀолей гьечӀинха гьев тӀаса лъун тезе. Гъос дие гӀемераб жо гьабунинха. ГӀемер, кин нилъеца абулеб, гӀемер бетӀер сваказабунин гьес дирха. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго гьеб мехалъ асхӀабзабаздехун, нужеца гьанже гӀемераб цӀул бакӀарейин. Гьанже чӀужуялъ гьикъулеб бугоха, щиб ккараб, щай гьеб цӀул бакӀарулеб бугин абун. Дие бокьун буго гъов ГӀалкъам, дур вас, вухӀизе гьев цӀада. Гъолъ абулеб буго, дида кин кӀолебха, дица хӀехьелищ, дир ракӀалъ хӀехьелищ, дида цеве дир вас вухӀилев мехалъ. Гьеб мехалъ гъолдехун абулеб бугоха, гъоб жужахӀалъул цӀа, гьаб, гьаниб бугеб гьаб цӀулги бакӀарун, гьаб цӀаялдасан жегиги нусго нухалъ захӀматабги, гьелдасанги бухӀарабги, гьелдасанги кутакаб бугелъул гьеб цӀа. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго, гьагъад гьедин батанани дун гьесдасан тӀасан лъугьунин абун. Гъай эбел тӀасан лъугьарабго, багъаринила гъосул мацӀ, кӀванила гъосда шагьадат битӀизе. Гьедин хунги вуго гьев. Валлагь, диналъул вацал, диналъул яцал, гьеб жоялъул бугеб кутакалда кӀудияб кӀвар, диналъул вацал. Эбел жиндасан рази гьечӀолъиялъ, жинда ццин бахъун йикӀиналъ, гьав чиясул рухӀ бахъизе кӀолев вукӀинчӀо. Шагьадат битӀун хун вукӀинчӀевани, щиб кколеб букӀараб гъосул? Лъида абуларищха, шагьадат битӀи, иманалда рухӀ бахъи, гьеб мехалъ алжаналда ккей, Аллагь жиндасан разиял чагӀазул букӀунеб жо бугинха. Мисалалъе, гьелъие гӀаламат бугин гьеб. Амма гӀаксалда кканани, нилъ хӀинкъизе ккараб жо бугоха, диналъул вацал, диналъул яцал. Нилъеца лъиениги суд гьабизе кколаро, гьав судит гьавизе кколаро, гьадин гьабун бугин, гьеб мехалъ гьав чияс гьадин бугин, гьав чи жужахӀалъул кӀалтӀе унин, гьав чи мунафикъ вугин абун нилъеца абуларо, лъие абизе бегьуларо гьеб. Гъосул къисмат, гъов унеб бакӀ, гъосул бугеб ракӀ нилъеда лъаларо. Нилъ гъосул ракӀалъе жаниб бихъун гъого жаниб раккичӀо, диналъул вацал. Нилъеда лъалеб жо буго просто гъос гьабулеб, тӀаса бихьулеб, нилъеда рагӀараб, щолеб, нилъеда бихьулеб жо. Жанив ваккун, гъосда жанив ваккун Аллагьу ТагӀала вукӀуна. Аллагьасда лъала гъов витӀизе бакӀ. Нилъеца абураб гьабуларелъул Аллагьас. КигӀан гъов мунагьазул таргьав вугонаниги, Аллагьу ТагӀалас гъов алжаналда витӀизе рес буго, бокьанани жинди. Гьединлъидал нилъеца лъиениги суд гьабуларо, гьеб мехалъ нилъеца гьадин ккун вуго гъов чи, гьадин вугин абун абуларо. ХӀакъикъаталда Аллагьас гьав чи, гьеб мехалъ, мисалалъе букӀунаха цо-цо явно нилъеда лъалеб, нилъеда абураб, нилъеда бичӀчӀараб жоялдасан, мисалалъе, нилъеда историялдасан лъалеб, жужахӀалъул тӀинтӀине ругел чагӀи, имахалъ мунафикъзабин абун загьир гьарура Къуръаналъ мисалалъ, гъодинал чагӀиха, диналъул вацал. Гьеб эбел-инсуе адаб гьаби, гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналдаги имахалъ гӀемераб бицен буго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисаздаги гӀезегӀан бицун буго гьелъул хӀакъалъулъ. Гьанже Аллагьас гьеб Къуръаналда кин абулеб бугин абунани, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «Дица, имахалъ, гӀадамазда амру гьабула, жив гуресе лагълъиги гьабуге, эбел-инсуеги адаб гьабе, эбел-инсуеги лъикӀлъи гьабейин», – абун. Балай Аллагьу ТагӀалаяс живго цохӀо тавхӀид гьабиялдаги, жив цо гьавиялдаги аскӀого цадахъ рехсолеб буго эбел-инсуе адаб гьаби. Щиб гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб? О чём это говорит абулаха гӀурусал. Гьелъул магӀна бугоха, гьедигӀанги кӀвар кутакаб жо буго гьеб. Жив цо гьавун хадуб, бусурманчи вахъун хадуб, обязательно жо буго дуе гьединго абулашха ва гьабги гьабейин абуха. Гьелъул магӀна гьечӀищха, мун дида божизеги божа, дунги цо гьаве, ай, ла илагьа иллаллагьги абе дуца, бусурманлъун вахъун хадуб, обязательно жо дуе эбел-инсухъ гӀенекки, гьезие лъикӀлъи гьабиги буго. Амма бищунго цӀакъ гъоб лъикӀлъи гьаби, гъозие хӀурмат-адаб гьаби, гьеб нилъехъан къваригӀуна гъол эбел-эмен херлъараб мехалъ. Гьелъул хӀакъалъулъ бокьун буго цо гьитӀинабго цо история бицине. Цо къоялъ мугӀалим дарсал кьола вукӀаго, мадрасалдаха, ва мажгиталда вукӀина гьитӀинаб мадрасалда. Дарсал кьола вукӀаго цо мугӀалимасухъе тӀаде вачӀанила цоги цо вас, мутагӀилха. Цо вас вачӀанила, васас абуна жиндиеги бокьун бугин цӀализе. Гьанже гъов, щивниги цадахъ гьечӀого гъов вас вачӀараб мехалъ гъов мугӀалимас цӀехолеб буго, хадур эбел-эмен гьечӀищ, яги лъида цадахъ, лъица мун гьанив вачаравин абун. Гъос абулеб буго, йигин дир эбел, къватӀий йигин. Махалъ жани щай ячӀунарей гьединаб суал кьураб мехалъ гъос абулебха, дир эбел жани ячӀин бегьуларин, гъов бусурмани гьечӀин абуха. Гьанже мугӀалим живго унаго къватӀий, махалъ йихьуна ва мажгиталъул кӀалтӀа гъов чӀужугӀадан, гьанже гъолда цӀехолеб бугоха. Щиб кин мунго бусурмани гьечӀо, щиб ккараб мисалалъе гурищха сабаблъун, цо хӀикмат букӀинарищха, цо удивиться гьавила чи бокьара. Ос цӀехараб мехалъ абулеб буго, гьадин жо бугин гьелъие жаваб. Дида гӀемераб бусурбабиги рихьанин, махалъ дида бусурбабазул бихьичӀин, махалъ эбел-эмен херлъараб мехалъ гъоб дом престарелых, гъол дом престарелых, гъоб приют, да абулеб дом престарелых, гъол рикӀкӀолел бусурбабаца дида эбел-эмен рихьичӀин херлъараб мехалъ гӀурусаца, ну, нижеца гӀадин гьанже мисалалъ. Гьанже дие бокьун бугин дир васас гьединаб къагӀидаялъ дие адаб гьабизе, дунги гъодинан рехун течӀого вукӀинеха. Гьеб жо малъизе бокьун бугин дие гьесда нужецайин абун. Халабе буго бусурбабазда жаниб, алхӀамдулиллагь, гъодинаб хасият. Гъоб исламалда жаниб гъоб букӀин, гьеб жо жаниб лъурав чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугоха. Цояв вачӀанила аварагасухъе, жинди бокьун бугин гъазаваталда гӀахьаллъизе, нужгун цадахъ дица гьижраги гьабилин Аллагьасе гӀолон, бокьараб гьабилин нужеца цадахъ вачӀин Аллагьасе гӀолон абулеб буго. Гъос абулеб буго, дур эбел-эмен ругищ? Гъодин вачӀараб мехалъ авараг гӀедевлев гьечӀо гъосие жаваб гьабизе, лъахъайин абун. Гъос гьикъулеб буго, дур эбел-эмен ругищин абун. Гьанже гъос абулеб буго, ругин, кӀиялгоцин ругин абунха. Гьанже гьеле гьезие лъикӀлъи гьаби, рокъов чӀун хекко гӀедегӀейила гъоздухъе гъозие лъикӀлъи гьабизе, гьеб бугил дуйин абунха. Нилъеда гьанже бихьула бугоха, гьеб хӀадисаздасан нилъеда абула, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абураб хӀадисаздасан нилъеда лъараб жо буго гьеб хӀаж-гӀумра гьабиялда бащалъула, гъазаваталда бащалъулин абун. Гьелъул кириха эбел-инсуе адаб гьаби, эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби. Гьединго цогиги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаздасан лъараб нилъеда буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун лъикӀаб гӀамал щибин аварагасда гьикъараб мехалъ, гьеб бугин гӀужда бараб как, хадуб щибин цӀехараб мехалъ, эбел-инсуе лъикӀлъи гьабин абун, хадуб щибин цӀехараб мехалъ, гъазават гьабин абун бугоха. Халабеха, гьаб нилъеда лъалаха бищун лъикӀаб гӀамал гӀужда бараб как букӀин. Гьелдаго хадуб уже кӀиялеб гӀамал эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби. Суал кьезе бегьула чияс, дир жинца ахирисеб нухалъ эбелалъухъе кида ахӀараб, мисалалъе, аскӀор ругел эбел-инсу гуроха, рикӀкӀад рукӀунелъухъа лъимал. Гъол чагӀаца кинаб къайдалъ связь поддерживать гьабулеб бугеб? Яги эбел-инсуе дица лъикӀлъи кида гьабураб? Цо эбелалъ ахӀун, гьадинаб къваригӀунго дир васин абун гуре, живго ун, по своей инициативе, кищив арав? Гьадинаб суал кье, гьебмехалъ, щиб жинхъа борчӀараб? Щиб жинца гьабизе кӀолеб жегиги эбелалъ? Дуда лъай, дур эбел, гьеб, гьелъул хӀатӀикь буго дуе алжан. Алжаналъе ине кӀул буго дуе дур эбел. дур эбел-эмен, инсул адаб, эбелалъул адаб. Гъол херлъараб мехалъ, диналъул вацал, диналъул вацал, цо букӀуна гъозул, мисалалъе, гӀунгутӀаби, гъол гӀунгутӀаби гӀадамазе, мисалалъе, дур гьудуласе бихьизе бокьунгутӀи. Чанги руго гъодинал случайха, гьудулзаби рокъор ахӀун вачӀараб мехалъила, эмен вихьизе бокьичӀого, эбел вихьизе бокьичӀого, дова нахъа рокъов вахчун тунха. Гьанже гъов эмен вачӀун вуго хъачӀи гъов гьудулзаби рокъор рукӀаго, в кругу друзей абулха, гъов чи къватӀив ваккун вачӀараб мехалъ нечанила гъов вас гъов инсукьаха. Нечанила гъов вихьизеха. Гьанже гьав щив абун цӀеханила гъосда, цо берцин я махӀ букӀун батилароха, я берцин ретӀел букӀун гьечӀо гъосда, цо гӀодоян цо бродяга гӀадинан вукӀун гъов васас гъодин тунха. Гъос абулего, гьевила нижер рокъов хӀатӀулев слуга вугин абун инсуде. Гъоб захӀмалъун буго гьанже инсул рекӀелъ, гъос нахъеги вуссун абулев вуго, гьев чи дир вас вугин. Гьал гьасул гьудулзаби гъура ракӀарун рукӀун руго, гьасул мехалъ кинал абулеб. Цо цӀалиги лъун, цо премия гьас ищун букӀараб, яги цо диплом гьас чурулеб букӀараб гьагъадинаб жоялъ. Гьев дир вас вугин, дица гьесие гьеб гӀилму щвезе, гьев гьадинаб даражалда щвезе кутакалдасан хӀаракат бахъанин, гьанже балагьилаха гьесул бугеб адаб дидехунин абун. Гьагъадинаб къайда букӀуна, цо эбел-инсудехун нилъеца берцинаб калам гьабизе кӀолареб мехалъ, нилъеца суал кье нилъего, ракӀалде щвезе гьабе, кинаб захӀмалъиги тун, кинаб захӀмалъиялдасан гьагъал эбел-инсуца нилъ имхалъ гӀезе гьарурал. Чам сордо борчӀараб, имхалъ чам кӀал кӀалъазе ккараб, кигӀан жо гьабизе ккараб, мун бигьаго, имхалъ, гурелъулха кӀудияв гӀурав. Бигьаяб жо, захӀмалъи гъоркье гьечӀеб бигьаяб жо гурелъулха 20 соналъги, 25 соналъги мисалалъе мун гӀезавизе. Биччанте мун хекко чӀужу ячун 19 сон бан унев ватанани, 19 соналъ гьегъаб лъимер хьихьизе гьаб бигьаяб жо гурелъулха. Жиндирго чохьоне рехулеб лукъма цоги чохьоневеги тӀалаб гьабизе, гьеб жо бигьаяб жо гурелъулха, диналъул вацал. Гьединлъидал эбел-инсул адаб гьаби нилъеда бичӀчӀуларо, нилъеда гьел цереса анани гурони. Гьанже гьел цереса аралщинал чагӀаца абула: «Вай, аман, дир гъоб заман, эбел тӀад юссине ани». Гьанже гьей эбел яги эменха, батӀалъи щиб, гьанже гьезул хабадеги ун гӀодизе кколаха нилъ. РукӀуна цо-цо эбел-инсул адаб гьабуларел, гъозде данде гъанчун ахӀтӀолел. Гъодинал чагӀазе буго цогиги рохел абилаха нилъеца, рохел гъози кутакалдасан букӀинаро, ну, цо новостха гъози, цо лъикӀлъи, гъоз хӀалтӀизабизе жидеда тӀадаб, жидеца гьабизе ккезесеб, жидеца гьабизе кколеб жо. Гьеб буго, гьезул хабадеги ун, гьездасан дугӀа гьаби, гьебмехалъ гьезие къулгьу гьабунигиха, гьездасан гьезул мунагьал чурин абун Аллагьасда гьари. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго: щив чи вугонаниги щибаб рузман къоялъ эбел-инсул хабаде ун, гьезие берцинаб дугӀаги гьабурав, гьезул мунагьал чурин абун Аллагьасдаги гьарарав, Аллагьу ТагӀалаяс гьев чиха живго гъов гьавулила, гъосул мунагьалги чурулила, гъов гьавулила эбел-инсуе мутӀигӀлъулев вукӀарав, эбел-инсуца малъараб гьабулев вукӀараздасан гьавулила. Хун хадуги буго нилъее гьеб пайда босизе ресха эбел-инсудасан. Амма нилъ эбел-инсудасан цере кканани, гьебмехалъ нилъер гьабизе жо гьечӀоха. Гьебмехалъ эбел-инсун, эбел-эмен нилъедасан рази гьечӀонани, нилъее ккезе бугеб нилъеца бицанахъо цебе. Гьагъаб жо нилъеда лъайзе ккола, диналъул вацал. Гьей эбел-эмен рукӀинчӀила, нилъеда лъалаха Аллагьас гьарура нилъ, Аллагьас гӀезаруна нилъ, кин бугонаниги элъие сабаблъун Аллагьас гьалав кӀиявго эбелги эменги гьаруна дуе. Гьел руго дуе бищун цересел, гьезул адаб дуца кидаго рехун тоге. Гьанже нилъеца цо гьитӀинабго къайдалъ бицина рехсела цӀидасан, нилъеца бицаралги, махалъ рицинчӀого нилъехъа хутӀаралги, эбел-инсул гьабизе кколеб адаб лъималаца. Эбел-инсухъ нилъеда Къуръаналда аят батараб гӀадин, Аллагьас нилъеда абулеб буго гӀадин, эбел-инсуца малъараб нилъеда гьабизе тӀадаб буго, Аллагьасе хилифлъи хутӀизегӀан. Эбел-инсуца нилъеда Аллагьасдаги божуге, махалъ, гьадин гӀасилъиги гьабе, гьес абураги гьабугеян абун нилъеда малъулеб бугонани, нилъ махалъ, гьеб махалъ мутӀигӀлъизе кколароха. Амма абулеб бугоха, эбел-эмен кафурал ругонаниги, гьездехун нужеца лъикӀаб отношение гьабизе ккола, лъикӀаб къайдалъ рукӀин ккола гьездехун. Гьез малъараб нужеца гьабизе ккола, цохӀо гьеле гьеб хилифлъи хутӀун. Ширкалде ахӀулел ругонани, гьеб хутӀун хутӀараб кинабго гьабизе ккола нилъеца. Кин гьабунги цо гъозда берцин бихьизе жо гьабизе нилъеца ккола. Гьединго гьел рачӀараб мехалъ рокъор тӀаде рахъизе ккола. Гьеб мехалъ гӀодов чӀезе бегьуларо, гьев гӀодов чӀечӀого. Гьединго нилъеца гьей эбел-инсул хӀурмат-адаб цӀунизе ккола. Гьезде нилъеца квешал рагӀаби абизе бегьуларо. Кинин абунани аварагасдайила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къоялъ гьикъун вахъо дин аварагас абураб мехалъ, эбел-инсул нилъеца честь цӀунизе кколин, гьезде квешал рагӀаби абизе бегьуларин абураб мехалъ цӀехолеб буго, кин гьеб абулеб, эбел-инсудегищ хъубал рагӀаби, мисалалъ, нилъеда лъала эбел-инсуе абулеб хъубал рагӀаби. Гьезие мехалъ цо жо гӀунгутӀи гьезие гӀунтӀизаби. Гьагъадингищ гьабулебин абураб мехалъ, аварагас абулеб бугоха, цоясила цогидасул эбел-инсуе жо квешаб жо бицунила, гьагъавго чияс гьасул эбел-инсудеги ахӀулел гьебго жо. Гьалеха, гьеб жо, мисалалъе, нилъер букӀунеб жо буго гьебха. Гьаб жо гьабугеян абун нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун буго, нилъ мехалъ гъафуллъун хутӀун ратила, лъалеб мехалъ нилъеца гьанже гьабилароха, иншаллагьу рахӀман. Гьагъаб жо нилъеца цӀунизе ккола. Гьеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда бицараб жо. Гьединго гьездехун, гьезул цӀар ахӀун, нилъеца гъозде абиларо, ле, МухӀаммадин абиларо, я эмен, я дада абила, эбел, яги баба, гьитӀин чагӀаца абилаха гъудинан, маха кӀудиял чагӀаца цо хӀурмат бугеб къагӀидалъ абила. Гьединго цо кӀудияб сапаралъ къватӀиве батӀиб, хӀукуматалда батӀалъи гьечӀо, гьаниса Махачкалде, мисалалъе, мун унев вугонаниги, эбел-инсул изну босе дуца. Гьагъадин нилъеда исламалъ малъулеб буго. Гьел ругеб бакӀалда ахӀтӀун кӀалъайзе, кучӀдул ахӀизе, махалъ цо пайда гьечӀеб калам гьабизе, релъанхъизе. Гьезда цебе нилъерго гӀицӀгояб гьаб черх загьир гьабизе, гьебги лъикӀаб гьечӀо. Гьезда цебе махалъ адаб гьечӀеб къайдалъ рукӀине нилъ бегьуларо. Амма эбел-инсулил адаб гьабун, квералда убач гьабулеб бугони, гьеб жо гьезул адаб гьабунгутӀи кколарила, наоборот, гьеб жо адаб гьаби бугин абулеб буго. Гьединго нилъеца, лъималаз эбел-инсуде цониги цо упрек гьабизе бегьуларо, гьел дуца щиб жо гӀаги дие гьабурабин абун нилъеда абизе бегьуларо. Нилъеца абизе бегьуларо. Гьединлъидал гьел лъималаца нилъеца цо суал кьезе кколаха, щиб жоин гьабураб мехалъ, дуда бадица бечӀезе ккеларищ? Мунго кинаб жо мун вукӀарав абунха. Гьаб цо пленкае тӀаджемара, цо корзиналда жанив вугев чи, гьагъадин чи, гьаб сагӀаталъ мун дуца щиб жо дие гьабулебин абураб бакӀалда щвезегӀан, мун вообще щив вукӀарав, цо лъайзе ккелаха. Гьездехун искасайин абулаха, цо хмурый къайдалъ, берал гьетӀун, махалъ, тӀокӀал жанисан абулаха, цо къванищалда гъоркьан гьадин балагьугейила, эбел ццимахъун гъоздехун балагьугейила. Гьединго нилъее пайда эбел-эмен хун хадур ругонани, мисалалъе, садакъа гьабулеб мехалъ, садакъа кьолеб мехалъ, эбел-инсуеги кьейила гъолдасан кириха. Махалъ гьаб садакъалъул кири эбел-инсуеги щвезе гьабейила. Гьебги буго нилъее цогиги пайда бугеб жо. Эбел-инсуца ахӀараб мехалъ гьезие жаваб хекко гьабила. Гьединго эбел-инсул рукӀарал магӀагарлъиниги, гьесул лъалел чагӀи, гьудулзабиги, гьездехунги нилъеца связь къотӀин тезе бегьуларо. Гьездехун хурхен нилъер кидаго букӀин ккола. Гьеб бугеб буго, мисалалъе, дур инсул вукӀарав гьудул, гьевги гьесдехун гьединаб къайдалъ гьудуллъи гьаби, гьеб жо ялдасан загьирлъула дур инсудехун бугеб адаб, инсудехун бугеб рокьи. Нилъеда лъайзе ккола, гьеб эбел-инсул адаб гьабиялъ, нилъ рачуна алжаналде, нилъее Аллагьу ТагӀалаяс гӀумруги халат гьабула, гьаб дуниялалда нилъее пайда-хайирги букӀуна. Амма гӀаксалда нилъеца гьабулеб бугонани, гьеб кинабго бачӀунщинаб жо гӀаксалдаги бачӀунаха. Нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀезегӀан, лъикӀ гӀезегӀан хӀадисазда бицана, махалъ малъана, Къуръаналъги нилъеда малъулеб буго гьеб эбел-инсул адаб гьабизе кколеб къагӀида. Гьеб эбел-инсул адаб гьаби Аллагьасе бищун бокьулеб, махалъ инсанасда жаниги бищунго лъикӀаб, Аллагьасеги бищун бокьулеб гӀамал буго гьеб. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал, диналъул яцал, гьей эбел-инсул адаб гьабизе. Кинабго жо бицун батиларо дица, букӀине кколеб хӀалалъги бицун батиларо. Амма щивав чиясда лъайха, эбел-эмен, гьел чагӀи нилъее кутакалдасан кутакал чагӀи руго, кутакалдасан нилъеца адаб гьабизе кколел. Амма эз дие щиб жогӀаги гьабурабин абураб суал дур батанани, гьабсагӀатго дуе уже заман щун буго эбелалъул квералдаги къочун, инсул квералдаги къочун, гьезда аскӀовги чӀун, гьезие букӀине кколеб хӀалалъ хидмат гьабизе. Гьеб мехалъ дуда бичӀчӀула, мун гьитӀинаб заманаялъ вукӀараб мехалъ, гъоз дуе гьабулеб букӀарабги, дуда гьабсагӀат гьеб хӀехьезе кӀунгутӀиги, гьезда аскӀов кӀиго соналъ гьоркьоса къотӀичӀого дуда вукӀин кӀоларо, амма эбелалъ мун карандасан виччайчӀо кӀиго соналъ. Гьеб бицинаро ичӀго моцӀалъ эбел-инсуда аскӀов щибго гьабичӀого, гьеб мехалъ адаб-хӀурмат гьабун дуда чӀезе кӀоларо, амма эбелалъ гьеб хӀехьана. Эбел-инсуца мун хӀехьана гьитӀинаб мехалъ. Нилъеда гьабсагӀаталъ гьеб гьабизе кӀоларо. Гьединлъидал гьеб суал нуца рекӀелъа нахъе босе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъее тана кутакалдасан берцинаб гӀумру жиндирго, кутакалдасан лъикӀаб суннат. Гьеб суннат нилъеца лъазабизе ккола, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру нилъеца лъазабизе ккола РабигӀул аввал бачӀараб мехалъ. Гьале мисалалъе Къурбан МухӀаммад-хӀажи Рамазанов, нилъеда лъала кутакав гӀалим, гьес хъвараб тӀехь буго «Бакъул анкьго чӀорин» абун. Гьаб тӀехь гьас хъвалеб буго предисловиялда, цебе рагӀи, гьаб тӀехь рекъараб бугин щибаб РабигӀул аввалалъ цӀализе. Гьал гурониги, диналъул вацал, цогиги руго аварагасул гӀумру, гьеб гӀумру, гьесул асарал, махалъ гьесул хӀадисал батӀи-батӀияб аварагасда хурхарал тӀахьал гӀемерал руго, гьеб цогӀаги тӀехь нилъеца цӀалун лъугӀизабизе ккола. Гьединго рес бугев чияс мавлид гьабизе ккола, амма жакъа рес гьечӀин абун нилъеца абизеги бегьиларо. Гьелъул магӀна кколаро, махалъ гӀемерал чагӀиги ахӀун, квинги гьабун, махалъ кьер-кьераб квинги гьабун, гъодинаб къайдалъ гьабин абун. Цо къоялъ ограничиваться гьабун гьабулеб жо гурелъул мавлид. Щибаб къоялъ нилъ къаде радал кванала. Гьединго, гьале эбел-эменги руго, лъималги руго, мадугьалги ахӀана ватанани, гъодинан, яги гьадинго щибаб къоялъ лъималги мунги дочӀараб бакӀал «Мавлая салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим». Цо лъабго нухалъ салават битӀана, яги цо гьитӀинаб жо цӀалана мавлидазул тӀехьалдасан ялъунани гьадинаб тӀехьалдасан, гьелеха дуе мавлид. Гьагъадин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее шафагӀат букӀун батанани, гьагъаб къагӀида нилъеца цӀуне, диналъул вацал. Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.